estaba dormida, oveja estaba dormida y cerdita estaba dormida. Y todos los cerditos también, todos estaban en silencio hasta ronquido. Y gato se despertó y vaca se despertó. Oveja se despertó, cerdito se despertó y todos los cerditos también. Ronquido. Era tan ruidoso que nadie podía dormir. Ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¿Qué hacemos para que el perro deje de roncar?, dijo el gato. Ya se dijo vaca. Y se acercó al perro. Y achú, estornudó en la oreja del perro. Ronquido. Ya sé, dijo la oveja. Se acercó a la oreja del perro y ¡bu! Gritó la oreja del perro. Ronquido. Ya se dijo gato, ¿por qué no le cantamos? Deja así deje de roncar y nosotros podremos dormir otra vez. Entonces gato hizo miau y vaca dijo mu. Ronquido. Oveja dijo celita y celita dijeron ay, ay. Ronquido. Al salir el sol, el gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y perro se despertó, sobresaltado, se fue corriendo por el camino. Después de un sueño tranquilo y reparador. Perro, vaca, oveja y los cerditos estaban mucho cansados que se quedaron dormidos. Ronquido, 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 ronquido. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.